Punto, punto, punto. Había países que todavía no había visto. Punto, punto, punto. Esta imagen produjo una pausa en su deriva. Punto, punto, punto. También debían quedar amores que todavía no había encontrado. Punto, punto, punto. Mientras la barcaza se deslizaba rauda por la corriente de la desesperación, vio a gente que desde la orilla agitaba desoladamente los brazos. Eran los que habían contado con su arca de Noé para salvarse. Punto, punto, punto. Llevaba a cabo un viaje egoísta. Punto, punto, punto. Había deseado que la barcaza sirviera para otra cosa que para depósito de cadáveres. Punto, punto, punto. La guerra se aproximaba. Punto, punto, punto. Cuanto mayor era la agitación, la confusión, mayor había sido su esfuerzo por mantener un mundo individualmente perfecto, un capullo de fe, símbolo y refugio. Punto, punto, punto. La cortina del alba se alzaría sobre un río desierto, sobre dos desertores. Punto, punto, punto. Ante la inminencia de la muerte, Duna hizo suya esa región intermedia de nuestro ser donde ensayamos nuestras aflicciones futuras y aliviamos las pasadas. Punto, punto, punto. En ese teatro exaltado, sus vidas aparecían bajo su verdadero color porque no había testigo alguno que pudiese distorsionar las admisiones privadas, las pretensiones más absurdas. Punto, punto, punto. En el último papel Duna logró inmunizarse del pasadizo de la pretensión, de una existencia suspendida en la reflexión, de las imposturas. Punto, punto, punto. Y vio que lo que le había parecido inmensamente real no eran más que juegos. Punto, punto, punto. En el teatro de la muerte, la exageración lleva a la desesperanza. Punto, punto, punto. De niña deseé que el huevo rojo de Pascua fuese grandísimo, pero si hoy pasase flotando en su tamaño real, mucho menor que el imaginado, no podría por menos de echarme a reír ante su empequeñecimiento. Punto, punto, punto. Había elegido la muerte porque estaba avergonzada de ese empequeñecimiento y esa difuminación, de lo que el tiempo haría con nuestra ficción de magnificencia, el tiempo, que como el río borraría el dolor de las derrotas y las promesas rotas, el tiempo y el río borrarían el rostro de Zora como si se tratase de una gigantesca pesadilla, el tiempo y el río acallarían las vibraciones de la voz de Rango en mi corazón. Punto, punto, punto. El organillero tocará siempre, aunque no siempre su música sonará a acompañamiento trágico para separaciones. Punto, punto, punto. El organillero tocará siempre, pero las imágenes cambiarán, como cambiarán los sentimientos, los gestos de Rango parecerán menos violentos, y las penas caerán como hojas para fecundar el corazón de un nuevo amor. Punto, punto, punto. El organillero acelerará su ritmo con arabescos de goce para emparejarse con los gritos de la vendedora, mimosa, mimosa, a los acordes de duerme, angelito, duerme de Grieg. Punto, punto, punto. Couteau a Egiser, y, a los acordes de Madame Butterfly. Punto, punto, punto. A Poms de Terre, y, a los acordes del bolero de Ravel. Punto, punto, punto. Bouteilles, a los acordes de Tristán e Isolda. Se echó a... Punto, punto, punto. Mañana la ciudad fermentará con nuevos desastres, los vendedores de periódicos levantarán la voz hasta extremos histéricos, la muchedumbre se amontonará para discutir la noticia, los trenes se llevarán a los cobardes. Punto, punto, punto. Los cobardes. Punto, punto, punto. Flotando río abajo. Punto, punto, punto. Con la barcaza no solo destinada a albergar a un amor único sino a servir de refugio a la fe. Punto, punto, punto. Estaba hundiendo un... Punto, punto, punto. En lugar de solidificar el reino flotante con su carga de valores eternos. Un mundo individualmente perfecto, había dicho Rango, es destruido por la realidad, la guerra, las revoluciones. Rango, despierta, despierta, hay una vía de agua. Le costó despertar. Sus sueños de magnificencia y de grandeza pesaban sobre su cuerpo como atuendos reales, pero el rostro que abrió al alba era el rostro de la inocencia con la que todo hombre se enfrenta al nuevo día. Duna leyó en él lo que se había negado a ver, la otra cara de Rango, el niño, alojada ahora en el cuerpo de un hombre corpulento mediante un simple truco. Había sido un juego. Duna, estate ahí y mira cómo hago de rey y salvador. Cuando te lo diga, me admirará.
Y ella reiría y diría, no sé si sabes que, a decir verdad, prefiero a un vagabundo que toque la guitarra. Se echaría a reír cuando Rango se negase a ver la locura de Zora, porque sería como su negativa a ver la propia locura de él, sus personificaciones, sus ficciones, sus ilusiones. Ante la muerte la barcaza resultaba más pequeña, Rango no se erguía tan inmenso, Zora había empequeñecido. Ante la muerte se entretenían jugando, Zora absurdamente revestida con los adornos de la tragedia, ensuciando, abortando, confundiendo, encantada con los colores púrpuras de la catástrofe, como los niños se extasían ante los coches de los bomberos. Cuando su falta de sabiduría y valor la atormentaba, tomaba venganza descendiendo a su reino y creándoles dificultades. En una ocasión dijo a Rango que el padre de Diuna tenía que irse a vivir al sur de Francia por razones de salud, y que deberían separarse. Desvalidos como se encontraban, habían creído que ella permitiría que aquello sucediera, ya que estaban acostumbrados a rendirse ante lo inevitable. Rango había saltado, retorciéndose de dolor. Zora le había dicho, no sin antes añadir una sutil pizca de veneno. Antes o después tenía que suceder. Diuna te abandonó. Entonces Diuna fue a ver a Zora, que movía de un modo raro y laborioso sus manitas flácidas, que parecía desvalida aun cuando Diuna supiera que era la más fuerte de los tres porque había aprendido a explotar su debilidad. Zora le dijo que Rango, aquel día, no había comido. No había parado de caminar de un lado a otro de la estancia, y se había mostrado muy cruel con ella. Le había dicho: si Diuna se va al sur de Francia, te voy a mandar a casa de tus padres. Sola. ¿Y tú? Oh, yo, respondió él encogiéndose de hombros. Zora se suicidará. Pero en esa ocasión su juego la había divertido bastante. Volvía a sentirse madura. Tras una semana de tormento, el escenario estaba dispuesto para una gran escena de amor. Ahora sabía que, si abandonaba a Rango, él no se conformaría con Zora. Eso era todo cuanto necesitaba saber. Tal vez no fuese mucho más juiciosa que ellos, quizá no tuviera una fe excesiva en el amor. Tal vez en su interior se cobijase una Zora necesitada de protección y un Rango desbocadamente ansioso, necesitado de seguridades. Tal vez esa fuese la razón por la que los amaba, y quizá Zora tuviera razón al creer en el amor de ella, como le ocurría en sus momentos de lucidez. Ante la muerte, Rango parecía menos violento, Zora menos tiránica, Diuna menos prudente. Y cuando Zora la miró por encima de la montura de sus gafas, recogidas de un cesto de desperdicios en un portal cualquiera y nada adecuadas para sus ojos, fue como uno de esos niños que, aspirantes al trono de la madurez, miran y fruncen el ceño por encima de la montura de las gafas de sus padres. Rango, despierta, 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 despierta. Hay una vía de agua. Rango abrió los ojos y dio un brinco. Oh, ayer me olvidé de bombear el agua. La segunda cara de Rango, visible tras el rostro sorprendido e inocente revelado en el momento de despertar, evidenciaba aquella expresión de total y absoluto desánimo, común a niños y adolescentes, que denota una visión exagerada de la realidad, la impresión de que la magnitud de esa realidad es amenazadora, desproporcionada. Solo los niños y los adolescentes conocen esa desesperación total, como si toda herida tuviera que ser fatal e irrevocable, todo momento el último, como si la muerte y los peligros acechasen, inmensos como habían acechado durante la noche en la mente de Diuna. Rango reparó la vía de agua con tenacidad y salieron a pasear por el muelle. Aunque faltaba un instante para la salida del sol, ya había algunos pescadores apostados porque el río bajaba tranquilo, ideal para la pesca. Uno de ellos acababa de coger algo sorprendente y, riendo, lo alzó para que Diuna lo viese. Era una muñeca. Era una muñeca que se había suicidado durante la noche. El agua había borrado sus rasgos. Su pelo le aureolaba la cara con un resplandor cristalino. El arca de Noé había sobrevivido al diluvio. Fin de Corazon cuarteado.